Ta-da-da! Yes, my people, I want to show you how I take dey baff wey I no dey use cream, but I go just bleach all my skin. You see wetin I do so? By the time I wash it out now, you will see me, I will be looking like half caste. Stay tuned and see what happen. Hello everyone, welcome back to my channel. It's your girl Monica Lobolobo, aka Shine Your Shine, the people's choice, alias the leader that lead and others follow. Yes, so this my program na the one wey I dey teach, program wey me dey call Nobody Know Am Finish. You fit just dey carry yourself say, "I too know, I too know." At the end of the day, you come see say you no know am finish. So we need to dey learn, continuous learning dey go. Me wey you dey see for here so, na so so zook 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 find this. Now dey do dey go search to continue to dey learn dey go. Whether you go the highest school, you no go fit learn finish. Things still dey wey you go learn from even person wey no even branch school at all. Whether you no also branch school at all at all, you know everything, there must still be something wey you need to learn from the old, from the young, everything. Everybody dey learn dey go. Na im this my program dey. E no go too dey long, but as I just dey teach am, make you just dey carry am like that. Today, I wan teach fellow women say no be only organic cream wey you go dey put money to take dey wash yourself. Other things dey wey dem take dey wash oneself. Yes, like you get black, una know say me be dey always get black knuckles. Like you get black leg, black nyash, black this, black that, or you even get too much pimple sef. A lot of way dey wey you fit take wash am. I go teach una. The thing, this one wey you dey see here na water. This one na chemical wey I go take mix this one. I go tell una where I buy the chemical later. This one na another ogbonge chemical wey we go take do am, but na chemical wey go for body. After all this one, na so we go come soak this bread, put for inside. Yes, na this bread na im go be the sponge wey you go take rub, and then I come carry am go bathroom, go wash. If I wan wash, make una cover una eye. So before then, as usual, my people, do you know one thing wey I wan make una reason? Today I come dey house o. Na so somebody come call me over matter wey happen, say e husband, the time wey e husband never marry, wey e husband be single person, e husband sabi cook well well. Na so e dey carry carry people. Na so everybody dey pack, dey follow am. E go cook finish, the people go eat. Everybody, some go dey come from work, dem go call am, "Hey brother, you dey house? I wan eat." E go say, "Ah, him don cook." He must always find something. If you just come, he must ask you. On Sunday like this, if dem close for church for the city where your husband dey, say na so all of them go dey branch your husband house. "Bros, how far o, this o?" Say na so your husband dey provide for everybody until when your husband come meet am, dem come marry, come dey stay with the husband. Say the time wey he newly start to dey stay with the husband, na so people still dey come, your husband go dey do am, do am. He say he never tey, your husband come go primary school. I no know if you understand. Get one place wey be say if you carry that thing wey be like this white color of thing, this thing wey white, so e get one thing wey dey like that. E be like something wey white, wey dey go be like say some people dey put am for nose, abi na eye, abi na where dem dey put am. So your husband come go do that type of thing. He say before you know, make una no let me forget to teach una this thing o, because no be all the time person need to dey buy cream take dey bleach. This one is very simple. You can buy it from supermarket. I'll teach you. So before you know, he say na so your husband o, ekelebe come carry your husband, he don go inside primary school. He say the time wey your husband dey inside primary school, nobody wey your husband, all those, he say pastor and his wife, if dem close from school, if dem close from church, dem must follow their husband house come that time, come eat before dem dey go back house for on Sunday. He say when your husband come dey inside primary school for where, nobody gree come ask her, how she dey cope. He say that time she newly just get belle for her husband back, na she for born. Even when she born, about few people just come visit am. Nobody even draw rubber bag come for am. How she take dey manage, even before you know, they start to dey gossip am sef. You understand? When he go dey carry food from Fuso Bank, that's all these people wey dey share food, food bank. Na so they start to dey gossip and everything. Nobody one day close for church say, "Ah, follow us go church, make you still go eat this Sunday, oh, make you no cook," just like the way your husband be fit dey do. He say nobody. For a year and 8 months before your husband come from school, he say he come dey tell your husband. Your husband just still come, "Hey, wait that one, hey, wait that." He come say, "Wetin dey worry you? You need to drop these people. I fit talk am, you need to drop them. See wetin they do." And say your husband say, "No, e no me. And no be everybody. They just dey fear make story no come come. This, this, that, that." He say that thing come dey depress and come dey pain am. You understand? So he say, so from there now, when the people come dey come, he come dey drive them. When your husband don come now, he don start to dey cook again, money don still dey. He say he come dey use man dey drive the people. Your husband come dey vex. He say, but one day, one day, na so the husband come get the call say, "Ah, ah, why be say all these people wey dey abroad, as you go do for them reach, they no dey hear re, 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 re." You know, when something go just happen, they go just turn to person wey you no know before. Then the woman come call me say, "Ah, Mommy Monica, this type of thing, you with your husband still dey quarrel, but sometimes the thing go dey do am for your heart, say, abi na she be bad person wey come dey drive people, abi food is good, make people dey eat, follow you for abroad like that, e no mean na good thing. You no need to stop people from eating from you." No, my people, no. Abeg, before we go, make I teach you now. Make I teach you now, we want to do this thing before I come give advice to this our sister. How you go dey abroad? If before, because this thing wey I dey talk so, many of us don fall victim of it. The house where food dey, na im people for abroad dey pack, dey enter. Na true. But if you talk say among the people wey dey eat follow you, come your house, come eat. If you think say you get friend there, open your eye, make I put this thing. Open. Make I no put, make you for take see road. You see, as I dey tell you so, among the people wey dey come eat for your house, abeg no make friend among them. They no be your friend. Those people, na dem be number one enemy. As they eat your food finish so, then they go house. You know wetin dem dey call you? Fool, money miss road, over sabi, na me get pass. They wan tell us say na dem be big man wey dey the city. Na so, I never see anybody for each city wey open im house down for everybody to come in and come eat, wey people no dey call name. So please, make you use other people story and this our sister story take learn. Don't use people wey dey come your house. "Ah, bros, una get food. Hey, mama the mama, which food dey?" They are not your friend. Even for this social media, what happened that day now? Me, I fit get one friend wey be say, e get people wey dey always cook, come give am, like food friend. E no dey always talk about them well. Never. One, some go say all this one wey come abroad feel say na food dem come cook. Some go say, I think they say they get, na dem dey cook for everybody. Some go say na wow. They'll eat your food finish oh, they'll start to dey gossip you. Some go say the food no be say e even dey sweet, but make I no just cook for us. And many of them dey use you dey save their money. No be say they no get, no be say na you come cook food wey sweet pass. They go fit cook am, but as you always dey cook your own, you wan share am for everybody. They go use you take save. The truth of the matter is that people wey dey come your house come eat, people wey dey call you say, "Ah, my friend, I like your food to cook," they no be your good friend. Na me dey tell you. I no know why e be like that for abroad. For Africa, no be say e be o. But you see this abroad, na so e be. If people dey suffer, you buy food or you buy thing, or you cook, you go dash and take support am. E dey different. You see those one wey you dey carry come, wey be say anytime they ring your bell, they just, you go think say, "Na my family friend, yeah, na my friend," na lie. I fit know one lady that time for one city like that. This lady, she really sabi dey cook better better food. Every now and then, na so people go dey pack enter their house. Every tribe go pack enter their house. The husband go even bring colleague come from work just because the husband carry food go work. The zwan zwan colleague wey dey there, long throat, they will come say, "Ah, that food sweet oh, who dey cook am?" Say, "Na my wife." They will say, "Ah, I'll follow you go out," because they see say na so e go pack all of them. They go eat it. Do you know, one day I come get to see one for inside bus. Guess wetin dem dey do? Dem dey gossip those people house wey dem dey eat. I come pinch myself. I say, "God." Meanwhile, me myself, I don first know because e don first still happen to me long time ago. No be say the people wey you dey give food to, dem no fit take by themselves cook eat. Na you dey always call them, and people like to use people own take fill pocket for this abroad. That's why me, Monica, I wan teach una how una go take by una sef do cream wey go bleach your wife. If your wife na bleachy bleachy, you no need to go dey buy too much things. Okay, this one you are seeing here is water, and this one is bread. So let me first of all cut the edges of the bread and put for inside cup so that e go dey soak as I dey talk dey go, because e need to soak, because na im we go take do sponge. You understand? Wey we go take clean all the knuckles. See my knuckle the way e be now before I do this thing. Wash out. Okay? No be say if I come do am, you say anything no happen. No. You see am? You go come mash am like this. You use spoon. Look for spoon. Eh? Take mash am like this. You see am? Una see as e be, don dey melt, dey come. After I show you this thing, you go like me more. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel because a lot dey. And no forget, people wey dey come your house, come ask for you, get that soup that day. I feel anything there, no be say because una too close, dem dey use you, dey fill pocket. Na me talk and tell anybody for the whole world wey you know. Say Monica say people wey come una house, dey come una house, come dey eat. People, that friend so, wey dey always say, "Wale," na him gossip you pass. He no like you. They no like you. Whether na that food wey you dey give them, na him dey make them come turn against you. I no know, but e dey always happen. If you still dey there now, you turn your husband house to all your church member, if they close, na there they must eat. Let's eat together, family that eat together. They no like you, my sister. And no be that one. Some people go say, "Food is nothing in abroad." Now, people go say, "Who eat your food, na shit e carry for you." People go say, "Who eat your food, na shit e help you carry." Na true, if na for love, no be for people wey dey use you dey fill pocket. Many people wey dey come, if me now come to any of my followers house, na shit I help you carry if you give me food. Na true. Because why? You love me, I love you. We get to meet. Now you give me food, right? But if e come turn to the one wey I say, "Wetin you cook today? I dey come with children o. I wan come eat. Wetin you cook tomorrow on Friday? Wetin you go cook?" We just come eat o. We dey come o, we wan come. Na 419, I dey use you dey fill my pocket. I dey use you dey fill my pocket. Na so e be for people. People sabi use person fill pocket. Make una dey careful. I know of one brother that time for Amsterdam. This brother marry, he no gree marry o. He wan marry, go marry oyibo. You know why? He say because oyibo go dey cook him food. He go back tell oyibo say, you see as I dey mix the thing. He go tell oyibo say he no know wetin dem dey cook o. He no know oyibo food wey dem dey buy. So that he go fit dey eat party food, small one he go still cook and all those one. For outside, he go dey talk and say if you marry oyibo, you no dey too spend your money for cooking o. No. You understand? The same with oyibo that they do, do your thing, I get my thing, everybody for your own thing. Fridge, this one buy it, that one buy it. You know wetin the brother dey do? On Friday like this, if he close, he go call one of his friend wey get wife wey dey cook better food. E go say, "You don chop? Wait for me, na mo gather chop." Put pounded, wetin you wan chop? That one say na pounded yam my wife dey make. E go say, tell am say make e put small join am. Friday don eat. Saturday go look for party wey dem dey do for their church. E go go eat. E go take take away. Sunday go go church. Any church wey dem dey do birthday, e must go. E go take take away wey go reach am for 3 days, maybe two times a week. Na e dey eat for your house. Many men, na so dem dey do am. If you get husband friend wey be say wetin you cook, wetin you cook, wetin una cook, dem no like una. Na dem be the first wey dey gossip una pass. If you also get woman friend wey be una family friend, follow your wife pack children come. Those ones wey dey pack children come, na dem come hate you pass. Na dem even want, ah, Jesus Christ. I just believe say this video e go make sense like wetin I wan show una, okay? Be careful, okay? And that woman wey make decision, that woman wey make decision, something help time my mama na no be. That woman wey make decision to stop those family church people wey dey use them after something don happen to them, you do well. And many women continue to dey do it. One man still tell me say he do his wife like that. His wife na so he like to dey cook. If he cook finish, go dey look for who wan chop am. Go dey call people. You know, I cook meat pie o, come carry. I cook fried rice o. I cook jollof o. I fry chicken o. I do fish o. Una no come. I cook ekwe for my husband. Tomorrow we go cook owo. He say all of them go make appointment. He say when he marry his wife, he drive all of them because they're not good. Really, really, they're not good. They're not the good. If any of all these type of people wey I dey talk so, if they see single mother house, see when you dey chop, they no go even encourage that single mother to marry again because they go dey fear. One pastor like that, they say this single mother, she come get one boyfriend. He come introduce am to pastor, say, "Pastor, see person o, wey wan marry me o." Pastor come say he go fair wash am. Pastor come come their house now on Sunday. Sister, that they grip. The woman say, "Ah, pastor, will you eat with the children?" "Ah, the children will eat something o." He said the husband come say, "Ah, you know say that soup just now, I don pack am put for freezer. The remaining one wey dey fridge, na im me and you wan use." Shebi pastor dey go house now. He say pastor come look am. After that day, pastor call the woman say, "No, that man is not good." You see the attitude? Just because of food, that is it. When you have these people that is food friend, when they cannot eat that food from you again, you will turn to devil. You will turn to bad person. In short, the way body go take dey pepper them go be like say na dem work that money for food for you. My people, me I teach una this thing. You see as the bread don be like so. You see am? You come put all the chemical like this for inside. You understand? Then you come put this chemical also. Ehen. As I don put am like this, the remaining bread so, I'll come take am like this. Then you'll see am now, as e go make my hand white. Everything go make fielele. One, two, go. Fiele, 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 fiele. Fiele, fiele, fiele. You see am? Me I clean am. Oh, I no come carry tissue near body now. What is this? But all the same, see am. Now see am. Wow, you see the way white? Oh yeah, me I do yeah. You see here wey black, so me I do am. Mona dey see the magic. Fiele, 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 fiele. You put am, make you hold am, hold am. Ehen, as I dey talk, make we hold am. You understand, my lovely people? If you get those kind of people wey still dey call you because of wetin you cook, wetin una wan cook, come around kitchen, chop chop, they are not friend. You no get friend, you just dey do yeyebility. You understand? Even if na family member sef, sometimes some family member be like that. But that one no mean say make people come visit you, make you no give them food o. I no say make you dey stingy with food. I no say make you see people wey dey hungry, make you no give them food. But I dey tell you, those type wey dey follow you because of food, we all know. If you get that type, you know, you yourself, you dey pretend. So the pretend, if e no kill you, e go kill the one wey dey follow you. Okay? Ehen. Though, okay, me I comot am now, make una see am. Tarara! Wait. This thing no work. E work, oh, wait. Maybe I need to peel am. Eh? You know? No. Me, I go do am. We be back, my people. You just go round and round. You make sure you go round. You dance a little bit. You just dance like you are dancing, like this. That's it.